Imaynallan allin punchaw kachun kankunapaq. Kunan punchaw rimarisunchis kay huk maytumanta sutin Ritos y Tradiciones de Huarochirí nisqan. Gerald Taylor paymi qillqarqa kay maytuta y chayman hina kunan punchaw kashanchis paninchis Maribeth Berrocal Jorque paywan rimaykusunchik sumaq sumaqta kay maytumanta. Imaynallan, panay? Imaynallan, turachay José, allillanchu kashanki? Imaynallan kashankichis, uyariq masiykuna? Sumaqllachu, waliqllachu? Nuqaqa kay Qusqu llaqtamanta pachan kunan p'unchay rimayamushaykichis, chayqa hatun marq'allita chayachimuykichis. Sumaqtaya kunan kay ritos chaymanta tradiciones de Huarochirí nisqamanta hamut'asunchis. Kusa, paniy, nuqapas kay Quito llaqtapi tarikuchkani y sumaqta kayta imata hamut'achanchis chaykunamanta rimaykusunchis. Puntataraq, paniy, yachachiwanchik llapan pi uyariqkuna, no, pitaq kanki, no, imataq yacharqanki hatun yachay wasipi, chaykunamantam. Ya, turachay. Nuqaqa Qusqu llaqtamanta kani. Aylluyqa Quchiray llaqtamanta kanku, paykunaqa kay Paruro, riki, Paruro Qusqupi. Mantaypas, taytaypas, awichaykunapas, paykunapas chaypi tiyaranku. Chayqa nuqaqa wawallaraq kaqtiy runasiminchista yacharani. Chaymantaña kuraq kaqtiypas yachay wasipi o hatun sundurpi nuqa yacharani astawan. Chaymanta antropología nisqaman haykurani nuqapas, chayta chikanta hamut'aruni, chaypi yacharuni, chayqa kunanqa tusuytapas yachani. Tusuni, takini, kaypiqa hatun sundur kan, Centro Qusqu de Arte Nativo, chayqa chay ukhupi nuqa takimuni, tusumuni ima. Kay Qusqunchis llaqtanchispa tusuyninkunata, yachayninkunata ima. Chaymantapas kunan kay qhipa wataykunaqa runasimita rimani chayqa, kay renitli nisqaman haykuni ukhupi. Iman chay renitli? Kaypiqa runasimi rimaqkuna, aymara simi rimaqkuna, riki, imaymana ayllunchiskunaq siminta yachanku, paykuna chay ukhupi kanku. Chayqa kay renitli nisqakunaqa traductores e intérpretes nisqakuna, riki, nuqanchis t'ikrarinku. Imapas, ima llank'aypas kan, chaymantapas yachay wasipi, chay imaymana instituciones públicas, instituciones privadas nisqakunapi chay ukhupi nuqayku kayku. Chayqa chayllatan nuqa, turay, niyman yachayniymanta, ruwasqaymanta. Kusa, panay, chayman hina kunan rimaykusunchis kay maytumanta, no, kay imaynataq paqarira kay maytu, qam yachanki ichapas pitaq kara Francisco de Ávila, imamantataq riman kay maytu. Ari, turachay, kay maytupiqa rimarin, riki, kay Pariaqaqa nisqamanta. Imaynatachá Pariaqaqa paqarimurqan, maypichá tiyaran, lluypiqa riqsisqakuya chay Pariaqaqa nisqataqa, wiraqucha hina mayninpiqa ninku, riki, qharin qaran nispa. Hinaspa chaymantapas ninku payqa unuta, allintapunin unuta pay qhawaran, chaymantapas t'uqyaqta, chaykunata, riki, imakunachá pachanchispi kan, unu, para, chaykunatas Pariaqaqa qhawaq karan. Chayqa imaynapi chayki chay turanchis Ávila chaytapas yacharuran, pikunawan chayki chaykunata rimarqaran, riki. Ichaqa kay anti suyunchispiqa, kastilla simipiqa ninku, riki, mundo andino nispa, kay ukhupiqa quechua runakuna ayllu masinchiskunaqa qhipa watakunapiqa paykunaqa nirqanku Pariaqaqasyá lluytaqa paqarichimurqaran nispa. Hinaspa mayninpipas pay maqanakusqa karan, riki, hukkunawan. Hinaspa chaykunamantan kaypi turanchis Ávila chayta qillqarimusqa utaq yacharimusqa. Pikunawan chayki payqa rimaran, riki, hinaspa pay rimasqankuta ima qillqaran. churaran, chayqa chaypin paqarimuran kay ritos tradiciones de Huarochirí nisqapi, riki. Hina chay Ari, kanman. Ari, kusa, kusa panay. Chay kikin kunan rimaykusunchis kay pusaq sequemanta chay chaypa sutin imanan Pariacaca wicharkurqan imayna huk runa churinwan Pariacapak siminkama kutimurqan, chaymantari imaynam atinakurqan Wallallo Carhuinchowan, no? Chay kashan 48 rapipi aw kay maytupi. Entonces chaypi willakun imaynataq maqanakuy atipanakuy karqa Pariacacawan hinallataq kay Wallallo Carhuincho ñawpaqpi yun kay Huarochiripi llaqtakunapi Lima chay punakunapi chay apukunapi tiyarqa aw pay karqa kamachiqqa. Entonces chayman hina rimaykusunchik imaninantaq chay imaynanpitaq Pariacaca chayman chayara, imaynataq Wallallo Carhuincho runakunata mikurqa aw kay pagakukunapi haywarikuy chaypi runakuna chaynata ruwarqaku kay yunga runakuna, no? Antisuyu ya qallariq hinam. Imaniwaqtaq chaymanta? Ichapas pisillata munanki ichapas ñawinchayta kay maytumanta runasimipi kashan ñawpaq runasimi ñuqanchis kikin a veces ñuqapas sasachakuni ñawinchaspa ichapas qam atiwaq pisita ñawinchayta y chayman hinam sumaqta rimaykusunchik chaymanta. Ari turachay, ari chiqaypaq ñawpa runasimipin yakasqa, mayninpiqa huk niraymi. Ichaqa nuqa ñawincharusaq imaynacharinqa. Kay pusaq ñiqipin riki. Ya. Imaymanan Pariacaca wichaykurqan, imanan huk runa churinwan Pariacacaq siminkama kutimurqan, chaymantari imaynan atinakurqan Wallallo Carhuinchowan, riki. Kaypiqa rikusunchis imaynatas kay Pariacaca urquman siqaran, riki. Runa hinas yakaran paypas. Chayqa chaymantapas huk runawan riki tuparuran, kay runas wawantas apasharan riki, kay Wallallo Carhuinchowan Carhuinchoman wawanta churanan karan ofrenda nispa hina. Chayqa manas kayta Pariacaca munasqachu kutirachipusqa riki. Chaymantapas imaynapin kay Wallallo Carhuinchowan llallinakuran. Chaymantan kay ñiqipiqa riki rikusunchis. Chaymantapas kaypi qillqasqa kashan. Ñan ari Wallallo Carhuinchoq kawsasqantaqa willarqanchik, ichaqa kaypa tiyasqantan llaqtachakusqantan mana rimarqanchikchu. Ah, riki. Ña imaynapicha kay Wallallo Carhuinchoq paqarimusqanta rikuranchis, ichaqa kunan imaynapicha llaqtaman chayaramuran chaymantas rimamunqa. Chaysi kayqa ñawpa pacha hanaq Pariacaca niqpi tiyarqan, chay tiyasqanpa sutinman mana allinchu yachanchik kanqa, Mulluqucha sutiyuq ña kaqtin. ¿Por qué? Kaypiqa riki kastilla simipi. Pariacacam payta atispa chay Wallaqucha nina ruphaqtin chayta wañuchiqtan kukamanña tukuchirqan. Chay Mulluqucha ñiqanchik pachapis chay Wallalluq tiyasqan karqan. Chay pachas kanan tukuy hinantin pacha yukasapa karqan, hatun mach'aqwaypas. Ñuqaykuqa aylluykupi mach'aqway nispa niyku. Kakepas ima hayk'a animalkunapas hunt'atinsi tiyarqan. Imanan ñawpaq capitulopi runa mikusqanta willanchik chay hina. Aha, hukniraychapuni riki. Ari, huk hinam. Aha. Nuqaykuq runasimiykuqa chikan chikancha hukniraycha, chikancha ichaqa allinmi nuqa kunan riki nuqa ñawinchashani allintan nuqapis nisqanman hina yuyaychakuni ari. Nuqaykuqa Mulluqucha riki, Mulluqucha niykuman nisqanchis nispa. Kay pusaq ñiqipi nisqanman hina, kay Wallallu Carwinchuqa nisqakus paysi ninatas allintapuni kallpachasqa, nina riki? Wallallu Carwinchu ninata pay tusuchin, ninata pay kallpachin, hinaspa kurkunpas hina nina hina kan kurkunpas, nina kanman hinaraq. Chayqa chaywansi kay Pariaqaqa llallinakuyman haykusqaku. Chayqa Pariaqaqaqa kay Carwinchuwan llallinakuqtin, imanaqtin llallinakuranku? Wallalluqa runata mikhuran, riki? Runata mikhuq karan, aycha runata. Chayqa chayraykus Pariaqaqa Mulluquchaman tukurachipusqa karan, riki? Unuta apamusqa karan, ashkha unuta. Hinaspay wawankunawan chayta ruwaruran, riki? Pariaqaqa wawankuna karan. Paykunataq nirqanku pisqa waway kan, chayqa paykuna kanqa para, chaymanta kaypas t'uqyaq kanqa, kaypas qucha hina kanqa, chayqa chayraykus kay Wallallu Carwinchu, Wallallu Carwinchuqa apuhina awkihinaya paypis karan riki? Pariaqaqa hina. Chayqa iskayninku maqanakuqtinku Wallallu Carwinchu manataq maqanakuypi pay llalliytachu atishan chayqa, chayqa pasapunya, riki? Pasapun. Manan atishanichu chayqa pasapusaq. Hinaspay chayqa pasapunya Wallallu Carwinchu. Pariaqaqa llalliqtin kay maqanakuypi, riki? Ari, chayman hina kikin Pariaqaqa niraw, kunanqa wawaykunañam chaypi kanja apukuna, waka, chaypiñam kamachiq kanja. Y hinallataq chaypipas chay runa apasharan riki chay wawanta Wallallu Carwinchuwan, chaypi pay kikin Pariaqaqa nira, amaña paychu chaytam. Ashwan imataq kashan chay mullu, kukata, no? Tiqtita chayta nuqaman quway, chayta nuqa mikuni, qhawq qhawq nisparaq sumaqta mikhuraw. Y chayman hinam kay kunan ayllunchispi, Qusqu llaqtapi, no? Ayllukunapi, chaypi imaynataq kay haywarikuy Pachamamaman, apukunaman ruranku pani, ichapas qam riqsinki, qhawariranki chaykunata. Ari turachay, kaypiqa nuqaykuqa riki kastilla simipi ninku pago a la tierra nispa. Nuqaykuqa manaya pago a la tierra nisqawanchu riqsiyku. Nuqaykuqa kastilla simipi niykuman ofrenda nispa. Kay pago a la tierra nisqaqa kay turismo nisqawanya paqarimurqan. Chayqa kay ofrenda nisqapiqa qan haywarikuyta ruwanki riki, ichaqa manaya haywarikuytaqa nuqaqa ruwaymanchu, manan apariymanchu. Imanaqtin mana warmi kaqtiychu. Mayninpiqa ninku warmin, manan warmiqa aparinmanchu, manan. Warmipas aparinmi, warmipas aparinmi, ichaqa chaypaq yachayraq kan. Qan qallarinayki anchi yachaypi. Hamawt'akuna kan yachachisunkiku, chaymanta qarpayta ruwanayki, chaymanta qarpaymanta ruwaqtiykiqa paykunaraq imaymanata yachachisunkiku, chayqa manan wakinllachu chaykunataqa ruwan riki. Huk runakuna ruwananpaq kan kay haywarikuy. Chaymantaqa llipinchis pipas ruwanchis Phukurikuyta. Chaytaqa pipis ruwanman, warmi, qhari, wawa, machu, awicha, llipiyku. Imanaqtin phukurikuyqa maytapis rishanchis chayqa apukunata mañakunchis, riki? Apullay, apu siwina, kaypin kunan purishani sumaqlla risaq, riki? Utaq mañakunki hamushani kay wasiykiman kunan kaypi nuqa llank'arirusaq chayqa allinllaya kachun apullay. Utaq ninkipas apullay amayá kunanqa chikchikachayamuchu, amayá para paramuchu llank'ashaykun nispa riki mañarikunki, willarinki apuykita chaytaqa ruwashaykuraqmi turay, ruwashaykuraqmi nuqaykuqa. Maymanpis riqtiyku chaqraman rinki, uywa michiq rinki, chaymantapas sichus unumanpas mayninpiqa kay lindero nisqakunata ruwanku riki, chaypipis mañarikunki, sichus huq llaqtamanpas imakunatachus p'achakunatachus, mikhuykunatachus, imatachus qhatuqpas rishanku, chayqa mañarikunku pacha riki, maymanpis chayashanki mañarikunki pacha, allinllaya puriyniyqa kachun nispa. Chayqa kay mayt'upi nisqanman hina kukataqa nuqayku maymanpis apallaykuyá, kukachata, llipt'achata, chaymanta mut'ichaykita apakunki. Mulluqa kay haywarikuykunapi kan, misa q'ipiykipi kanpuni mulluqa. Ichaqa manan mulluykiwanqa rinkichu michiqqa riki, mana mulluykitaqa apankichu, misa q'ipiykiwanchu manayá michiqqa rinkichu. Kay mulluqa, misa q'ipiqa haywarikuy ruwanallapaqyá, riki? Qan sichus hamawt'a kanki, umalliq kanki riki, aparinki kay haywarikuyta misa q'ipiykita, kukaykiwan, mulluykiwan, imaymanakunata churanku riki, chaykunataqa misa q'ipiykipiyá allchanki, chaytaqa allchanki haywarikuyta ruwanallaykipaq. Mana michinaykipaqchu, qhatunaykipaqchu, purinaykipaqchu. Ichaqa kukachataqa ch'uspachankupi, chay khipuchankupipis riki, chaytaqa apallankupuniyá. Aja. Arí, panay. Hinallataq kay haywarikuypi sulluta wakinkuna apanku, aw? Chaymanta willariway imaynataq imanasqataq chaykunata apanku, imakunapitaq ima hampikuna a veces wakin pacha hap'irun, alcanzo ninku, wayra, soja wayra sutin, imaymana sutinkuna a veces kan, aw? Imapaqtaq chay sullu ancha ancha puntaman ñawpaqman rinan? Nuqaqa wawallaraq karani, ichaqa quchiraypiqa papayqa kay carnaval riki, qhashwa puqllaypi payqa rikunraq kay semana carnaval nisqata, 7 p'unchay. Kunanqa huk p'unchaylla riki unuwan puqllanku, ya ma imaya kakunpis kunanqa. Ñawpaqqa 7 p'unchay, riki? Qallariy p'unchaytaqa llipintas sawmerio hinata wasinkuta ruwanku, cabañata ruwanku, lluytapuni aqna ch'uyatayá saqinanku. Chaymantataq cabañapi huk p'unchaykunatapas kay alcanzo haywarikuyta ruwanku, huk p'unchaytaq wasipi. Chayqa chay cabaña ukhupin papay niwaran mullu karan, wira karan, quri, qullqi, q'aytukunata apaqku. Chaymantapas kay uwiha, alpaca imatacha paykuna uywaq karanku sullunta apaqku chaymantapas. Sichus paykuna wakata uywanku, uwihata riki uywanku, paykunapas chay ñuqñuta, lichita riki, kisuta chaykunatapas apanku. Kukachatapas apanku. Kukaqa manayá Parurupiqa kanchu. Kukataqa apamuqku Pillkopata, Quillabamba, chay ukhumanta apamunku yunkamanta riki. Chaymantapas paykunaq quchanku karan kay mullupi qucha hina, chaypi aqhata churanku, ch'uya aqhata, ñawin aqhata. Manan chay manaraq aqha mallisqata chayta churaqku chay mullupi, riki? Mama qucha nispa. Chaytaqa papay rikunraq. Hinaspa maynintacha inti tayta lluqsimushan chaychaman qhawachinku, riki? Intiq lluqsimusqanman chayman qhawachinku. Sichus uywatapas chupachanta riki kuchushanku, sichus millmachanta urqushanku, o sitaq chay uywachatapas riki sipipunku mikhunankupaq, intiq lluqsisqanman qhawanan. Chaytaqa ñawpaqmantapacha papaypis niwaran, intiq lluqsisqanman qhawananpuni nispa. Chaymanta apunkuman maychá hatun apun kashan riki, payta mañakunku, chaymanta kuraqman, pichá kuraq, pichá sullk'a paykunaman. Ari, chayna chay chaytan papayqa nuqaman niwaran, nuqaqa manaña rikuniñachu. Saratapas churaranku turay. Kay Parurupiqa ruwanku q'illu sara, yuraq sara. Hinaspa kay paraqay sarata hatunllaña riki, chay paraqay saraqa huk llaqtakunaman apanapaq. Q'illu sarataq wasipaq, aylluykipaq, riki, familiaykipaqya, kastilla simipiqa nisunman riki. Chayqa chay iskay saratapas chaypi churaranku. Ari, chaymantapas rumikunamanta ima imaynan kay kaypa sutinqa manan kunan yuyapunichu. Qhullpa, qhullpa. Qullpachu rumichakunamanta apu apunkunaq animun chaypi kashan. Ari, ari, Riki. Ima illa. Illa, riki, Illa, illa ninku. ari. Llaqtaypiqa hukkunallan sutin kashan, kunanña yuyarirusaq. Chaytapas churanku. Chayma mayninpiqa riki crespuchallaña riki uywachaykipas lluqsin, apuq animunmi chay uywapiqa kashan nispa. Sichus yana ch'illuchallaña riki, yanachallaña uywachaykipas, apuq animunmi hamurun. Aha. Hinaspa chaykunatapas churaqku. Ari, ari, chayta yuyariruni kunalla. Ari, hinallataq chay haywarikuypi wakin ayllukunapi ruranku, llapa ayllu aw, llapanku, barayo, kunanña ña huk sutiyuqña aw, es presidente, junta directiva, paykuna kamachinku, llapa imaynam rakisqa kashan chay ayllu, no, wakin kunanja aylluypi suyu kanchis chay llaqtapi Cuscopi sutichanku teniente aw, paykuna sapa wata musuq faynata ruwanku chaypi apanku riki mikhunakunata, hinallataq pinkuyuwan chayta sumaqta paqarichinku, Pachamamawan haywarinku llapa chay sulluwan sarakunata manaraq pi pipas mallishaspa chay punta kaq ñawpa kaqta chaypi churanku aw apukuna mayllinankupaq sumaq kananpaq allin wata kananpaq, no, kay llapa ima rurusqantan chaytam sumaqta paqarimunanpaq, no, mirarinanpaq, t'ikarinanpaq. Chayman hinam chaypi ichapas imaynataq purin kay ayni, minka ayllukunapi kay maytuypi ritos y tradiciones de Huarochirí chaypi willakun imayna ñawpaq Huarochirí runakunam chaynata sumaqta llamk'arqaku hinallataq chaypi atipanakuypi Pariacaca llallispa, no, pay nira ari kunanmanta nuqaman llapa manaraq pipa mallishaspa kay kawsakunatam nuqataraq mallichiwankichik chaymantaña qamkuna chaynata nira aw y hinallataq nira ya hukpas kan kanja nuqapa hampiq y payqa llapa ima rurasqantam sumaqta paqarimunqa ñuqamanta rimanqa chayman hina llapa kay ayllukunam sumaqta paykuna paykunatapas apukunatan kuyarqa aw yuyarqa punta puntapi maypipas ima rurasqanpipas y kanan p'unchaw aylluykunanchispi imaynataq kan qhawaranki kay minka, ayni kashanraqchu, manañachu, imayna kashan chay Cusco llaqtapi? Ari turachay, yuyariruni sutinta chay illamanta, inqaychu nispa ninku, inqaychu, ari, rumichakunamanta ruwanku inqaychu, kaymi inqaychu nispa riki. Ari, aynimantaqa, aynitaqa rikunipuni nuqaqa, kay aqchapi tiyaqtiyraq, Quchiruypiqa ichaqa mana nishutachu tiyarani nuqaqa wawallaraq karani, pero aqchapiqa tiyarqani. Chayqa aynitaqa rikuykuyá riki, may papamanpas papa llank'aq rinki chayqa, Aynitaya ruwanki, mana sapallaykiqa ruwawaqchu. Kunanqa jornal kapun, kunanqa qullqipaq. Qhipa watakunaqa manan qullqipaqchu karan. Qhipa watakunaqa karan, nuqa riki kunan chakraykiman risaq, chakraykipi mikhuna kanqa hunt'asqa, chaymantataq nuqa chakrakuqtiy qan hamunki nispa. Aqna karan. Nuqaqa 10 watayuq karani, 18 watayuq ima karani, wawallaraq. Rikuni ichaqa. Wathiatapas ruwarayku. Kunan chakrayman wathiakuq risunchis, ya! Paypas ayllunwan rin, papaypas mantaypas nuqaykuwan, chaymantapas huk runapas hamurun, ayni hina riki ruwayku, mikhuyku, llank'ayku, hukpitaq nuqaykuña chakranman riyku. Aqnan karan, arí. Chaymanta chhalaytapas rikuni, manaraq qullqipaqraqchu karan. Trueque ninku riki kastilla simipi, chaytapas nuqa rikurqaniraq. Mantay, Mantay Santusa Tejera, quwita ashkhata uywaq karan. Hinaspa quwita apaq allquwan kutinpun. Kay quwita apasaq nispa allquchi mana kapunchu, ya, allquchata aparqamusaq nispa. Hinaspa allquchawan kutinpuran. Chaymantapas kanchanpi riki pay churaran huk wachupi lisas, huk wachupi papa, huk wachupi kayta, kayta, kayta churarqan. Chayqa ima asnapachapas riki lluqsimurqan, kuchun pacha, hinaspa aparun, hukwantaq kutinpun. Papata aparqan mantay, hinaspa Mantay Santusa, hinaspa paytaq kutinpuran lisaschata aparakamuni, tarwichata aparakamuni nispa. Payqa chhalaytaraq ruwaran kay trueque nisqata. Nuqapis chaytaqa rikuniraqya. Kunanqa manan kapunñachu trueque, manan. Q'ala manan mayninpipis kay Qusqupiqa kay trueque nisqaqa kapunchu. Riqsisqakunallawan aqna ayllu ayllullan ruwankuman chaytaqa riki. Mantay kaychata apamushayki, ya nuqapis kayta qusayki, yasta. Pero manan kunanqa kay qhatuna plazakunapi chaykunapiqa manan kapunñachu. Ayniqa kashanraq, ayniqa kashanraq, kay mit'a nisqapas kashanraq, kay faena comunal nisqakunapi huk niraytañay nipunku, pero ichaqa mitaya. Ima kay faena comunal nisqaqa llipin ayllupaqmayki, acaso nuqallapaqchu. Ima yarqhatapas kicharisaq, ima chay circotapas lindero itutapas ruwasaq chayqa llipin ayllupaqma. Chayqa kay mita hinaya. Aynipas kashanraqmi, kashanraqmi, nuqaqa rikuniraq. Kay phukurikuy, haywarikuy chaypis kashanraq, ruwakunraq. Mayninpiqa manamá qanqa ninkichu haywarikuyta ruwasaq nispa, mana ninkichu. Purishallanki hinaspa kukachakita ña hurqushankiña, ña ruwashankiña. Mayninpipas may plazapichus mikhushanki chayqa, aqhachata aparamusunkiku chayqa, manaya ninkichu ay pachamamatan qusaq qallariypiqa nispa, manan. Ruwallanki. Ñataq umanchispi sunqunchispi kashan chayqa ruwallanki pachaya. Cervezatapas gaseosatapas ña tomashankuña chayqa ña pachamamamanña churayushanku. Chayqa nuqa nini umanchispiñan chayqa, manan chaytaqa ninkichu pachamamaman churasaq, mana, ruwarunki pacha, arí. Chaykunaqa kawsashanraqya. Kusa panay, y kunan wakin waynakuna, sipaskuna internetpi kashanku, ñawpaqpi manan ñankunapas karachu, hatun ñankuna carro purinanpaq manan karanchu, chayrayku chay trueque nisqantapas ruwarqaku, Punamanta, Salcamanta hamuspa, compadre, comadres kara, kaychata apamushayki, kay charkichata, papata, chayna sumaq kara, kunanqa ma pisi pisimanta chinkashanña chayqa, o ichapas kashanraq, kawsashanraq, pero huk sutikunawanña, no, huk niraq hinañam, ichapas kikin sunqu ukhunpi ruraykunapi ichapas kashanraq, pumpuyashanraq chaykuna, y kay neoliberalismo nisqan sutiyuq kay tiqsi muyupi kashan huk hina qullqilla kamachikun llapantam, kay ayllukunaman imaynataq chay kay qhipa watakunapi qan qhawawaq, ichapas qhawashanki, ichapas niwaq, imaynataq ñakarinqakuchu kay ayllukuna, ichapas kawsarinqaku, ichapas ñawpaqman puririnqaku, o ichapas runasiminchis chinkakunqa, imaynataq chaykunam qhawarinki kay pachapi? Ñama ñak'arishanchisña, turay. Manan qhipa wiñayllachu ñak'arinqa, nuqanchispuni kunan ñak'arishanchis. Imaymana ñama unupas qullqipaqña, riki? Kunan 10 wata riki hamunqa, ña wayrapas qullqipaqña kanqa. Nuqaqa kay neoliberalismo nisqankuman, capitalismo nisqankuman imaynata nuqa kayta yuyaychakuni. Kay neoliberalismo nisqapiqa nuqanchista munawanchis kaqllata, mana sunquyuq kawaq hina, kaqllata. Hatarinayki, llank'anayki, kutinpunayki. Hatarinayki, llank'anayki, kutinpunayki. Kaqllata, chayllapaq. Kunan wawakunaqa yachanku chayllapaq. Qan llank'aq rinayki, qullqita apamunayki, llank'aq rinayki, qullqita apamunayki. Chayllapaq yuyaychakuypas kan. Chayllapaq yachay wasipas kan. Chayllapaq hatun sunturkunapas kan. Qhipa wiñaypiqa manan usqhayllamanchu riranchis. Ima llank'aypas, ima yachaypas tiempuchanpi. Manan phawayllachu, manan usqhayllamanchu, manan kunan ñachu. Kunan p'unchaypiqa usqhayllata imatapas munashanku. Manaraq waynakunapas 20 watankuman chayashankuchu, ña 2 3 licenciadokunaña kanayki nispa. Aqnataña munashanku, riki? Mana sunquyuq kawaq hina. Chayqa ñaya ñak'ariyña, ñak'ariyña chayqa. Kunan huk ñak'ariy kashan mikhuna. Qhipa watakunaqa ñawpaqqa qan llank'anki mikhunaykita, qan yachashanki imatan mikhushanki. Papatachus, saratachus, tarwitachus, lisastachus imatacha mikhushani nuqa yachashani. Kunanqa manan yachankichu imatacha mikhunki. Ima rantisqaykipas imacha mikhunachu plastikuchu kapunpas. Manan yachapunchischu. Chayqa sichus mana mikhunaykita llank'ankichu, manayá yachankichu chayqa. Llipin mikhunapas kunanqa ñama huknirayña kapun riki, manama kaqllachu. Chayqa ñak'ariyqa hamushanñayá turay, manan unu kapunchu. Kay ch'akiy tiempo riki, pacha ch'aki pacha chaymanta para pacha wayra hukniray kapun. Kunan wata Qusqupi chay pasashan. Qusqupi ña mayupiña nuqayku kashayku riki, hinaspa ña qasa tiempoña kanman. Hinaspa mayninpiqa parashanraq, manaña parananñachu. Parawan qasawan ña tuparunña. Chayqa manay allinchu kapun. Imaynataq kunan kanqari mikhunapas sichus para qasawan tuparapushan chayri. Qayninchik qhatuna chay mercado qhatuyman rishani hinaspa quncha kay larupi kashan, kay larupitaq papa, papa helada nispa. Maypitaq kaqri kanman? Sichus ña qasamushanña, manamá qunchaqa kanchu riki. Quncha kay setas riki ninku. Ima sutinqa hongos ninku riki kastilla simipi. Chayqa parayllapimayki kan. Acaso qasa tiempopi kanchu? Manamay kanchu. Hinaspa kaypi papa helada, kaypitaq qunchata vendishanku. Ima chayri? Imacha kay pachakuna? Mana, hukniray kunan kapushan. Chaymanta yuyariruni kay riki mayt'upi rikusharanchis wallawallu riki ripuqtin, pasapuqtin chayllaman riki quyan rikhuriramun, riki iman sutinqa mana ñamka riki rikhurirqamun. Hinaspay paywanpas maqanakuy kan, riki pikuna Pariqaqa wawankuna. Hinaspay mana kay mana ñamqa kutinpunanpaq chaypi wawan qhipapun riki. Nuqa kaypi qhipapusaq rikunaypaq mana kutinpunanpaq, sichus kutinpunqa chayqa nuqa kaypin allinta qhawarisaq riki. Nuqa kaypi qhipasaq. Ayllunchiskunapiqa hinamá riki. Kuraq apu, sullk'a apu, kanyá sullk'akunaqa kashanku, sullk'akuna qhawashanku, maypichá riki llaqtanchis tukushan, Maypichá llaqtanchis qallarishan, sullk'akuna chaychapi kashanku. Kuraqtaq hatunllaña riki, utaq k'uchuchapipuni kashan, utaq chawpipuni kashan, aqnamá riki kashan. Utaq llaqtaq sispallanpi chay hatun apuqa riki kuraq chaypi kashan. Chayqa chaypis kaqllama kashan riki. Qhawashanku, huch'uy apukunapas qhawashallanku. Qhawashallanku ayllunchista. Chayqa chayta yuyarirukuni kunan purisqanchispi. Kusa panay ari kashanraqmi ya hasta kanankama nuqaykupas mamaypas aylluypas haywaruniku sichus qhasa hamushan entonces yuyaniku apukunata chaqrata ruraspapas chayta aputa ñawpaqmanta, ¿no? Kan hina ninki kikin sunquyki kamachikun aw mana hamutashankichu pero ña ruwashankiña chayta. Y chayna hinam sichus ña ari ayllunchikña ñakarishanchik nuqapas ñakarishani runa simita manan allin allintachu t'uqachini, ¿no? Manan chaytapas ñakarishaniña aw y chayman hina imatataq niwaq kay musuq o qhipa wiñaqkunaman ancha allin ayllunchis hinallataq llapa ima kawsanchis imaynataq nuqanchis hamutanchis chaykuna mana chinkananpaq imatataq qam niwaq paykunata? Nuqaqa qhipa wiñaykunataqa niyman wawallaraq kaqtinchismantapachaqa niwaranchis sichus runa simita yachanki chayqa waqchaya kanki riki, mana imatapis yachankichu. Hinama karan. Nuqa rikurani chayta, rikuraniraq kay yachay wasikunapi. Mana yachachiqkuna chaytaqa rikunkuraqchu. Kunanqa educación EIB ninkuya, riki, educación intercultural bilingüe nispa riki. Kunanqa runa simita yachananku, aylluq siminta yachananku riki. Qhipapiqa manamá chhaynachu karan. Qhipapiqa amapunin yachachiq, amapunin wawayqa castellano simillatan rimanan, mana hinaqa asiyukunqaku paykunamanta, imaymanata ninqaku mana ni llank'aytapas tarinqachu, waqchachu nuqa hina kapunqa nispa riki. Chayqa nuqa qhipa wiñaykunataqa niyman, ari manchakuyqa kanya, riki, manchakuyqa kanpuni. Hinaspay runa simiykimantaqa amayá manchakunaykichu. Sichus qan runa simiykita, kawsayniykita, yachayniykita chayqa allinta aparinki, allinta mast'arinki chayqa ima llank'aytapas tarillankin. Ama chaymantaqa manchakunaykichu. Tarillankin. Manan allintachu paykunaqa mana yacharankuchu, manan allintachu rimanku. Sichus qan kawsayniykita, kastilla simipiqa ninku riki tradiciones riki, sichus chayta mana aparinkichu chayqa imatataq aparinkiri kawsayniykipi, chayllama riki. Chayqa aylluykiq, mantayki, taytaykiq siminta apanayki, awichaykikunaq yachayninta qanpas apanayki, chayta q'ipiyusqa maymanpas rinanchis. Nuqa chayta nillayman, ama manchakuychischu. Kusa panay, entonces chayna niq hinam, ¿no? Kay ritos y tradiciones de Huarochirí, chaymanta kunan p'unchaw rimaranchis y chayman hinam kay ima nisqanta hasta kanankama kawsashanraq, ¿no? Rikushanchis kay ñawpaqpi paykuna sutin kara waka nispa o apukuna chaykunapas hasta kanankama kaypi kawsarishanraq, hatun hatunkuna kashan, hatun apukuna, hukkunapas sullk'a kaqkunapas kashanraq kanankama y chayman hinam kay p'unchaw rimaranchis aw añanchayki Maribeth, sumaq tukuy sunquwan añanchayki, hukkunapiñachá sumaq sumaqta rimasunchis. Ari turachay, nuqapas anchatapunin añanchayki, ña pachapas llalliruwashanchisña. Manalla mullullachu, kukallachu kay p'unchaykama kawsashan. Tusuypas, takiypas kashanraq. Willakuykuna takiypi kashan, tusuypi kashan, hinaspa mayninpiqa tusullanki takillanki riki? Takishallanki qanqa tusushallanki hinaspa chay tusuykunapi takiykunapi qhipa willakuykuna kan. Imaynacha karan. Chay willakuykunaqa kunankama kashanraq imarayku? Kay rimasqanchisrayku, tususqanchisrayku, rimasqanchisrayku. Mana hinaqa chinkapunmanchá. Chayllan kunankama kashan. Pichá willarikun chayllan, chayllan chayqa amayá tusuyninchiskunata takiyninchiskunatapis qunqasunchu. Ari turachay, urpillay sunqullay llipiykichispaq chayqa hukpiñachá astawan kaymanta rimaririsunchis kawsayninchiskunamanta ima. Sumaqlla turay. Añay, panay Maribeth, sumaqlla kapuwankichis ama hina kaspa. Kaqlla imayna nishan paninchis sapa p'unchaw sunquwan umawan hamutasunchis, kawsasunchis, ichaqa ñawpaq runakuna nuqanchispi kawsashan aw y chaypi tususpa, mikhuspa, imatapas ruraspa chayta apasunchis maymanpas. Kusa panay Maribeth, no kay saminchay nisqamantam hukpiñachá hukkunawan rimaykusunchis runasimipi atispa mana atispa ichapas imapas huchayuq karqa kunan p'unchaw pampachiwankiñachá riki. Kusa panay Maribeth tupananchiskama. Sumaqlla turachay tupananchiskama, tupananchiskama llaqta masiykuna, hawa llaqta runakuna allinllaya llipiykichispaq.